Il était une fois, il y a très longtemps, un poisson rouge, très rouge, qui s'ennuyait dans un aquarium très grand. Ce poisson rouge, très rouge... Mais non, monsieur, ce n'est pas l'histoire du poisson rouge, très rouge qu'il faut raconter. Mais comment ça? C'est mon histoire qu'il faut raconter. L'histoire d'Émilie Jolie. Mais c'est vrai ça, nom d'une pipe. Excuse-moi, Émilie, tu sais ce que c'est, je suis un peu distrait. Bon, va vite dans ta chambre et je commence. Ça y est? Parfait. Il était une fois une petite fille qui s'appelait Émilie Jolie. Elle avait des yeux tout bleus, des cheveux tout blonds et des joues toutes roses. Mais un soir que la lune était toute blanche et le ciel tout noir... La petite fille dans la chambre vide a peur. Elle est là bien sage au fond du lit cage toute seule. De pleurer. Bien sûr, la chambre est vide, mais la petite fille croit entendre chanter. Nous sommes les héros de ton livre d'images, nous sommes prisonniers. Simple, tout était bleu. Le ciel était bleu, ça c'est normal. Mais le petit nuage blanc à côté du soleil était bleu aussi. Et le soleil lui-même était bleu d'ailleurs. Il y avait un chemin bleu qui menait à un village bleu où toutes les maisons étaient bleues. Sur la place bleue, il y avait quatre platanes bleus, quatre bancs bleus et quatre voitures bleues. Oh mais qu'est-ce que j'entends? Ah mais oui, c'est la compagnie. C'est la compagnie des lapins bleus. C'est nous la compagnie des lapins bleus, aux oreilles tendues et aux yeux malicieux. Notre fleuve préféré, c'est le Danube. Mais notre problème insoluble, c'est qu'on devient tout rouge quand on attrape un rhume. On se cache tous les jours dans des mouchoirs, à carreaux le matin et à rayures le soir. Notre ennemi mortel, c'est l'hiver.
mais notre ami, c'est le soleil. On redevient tout bleu quand il brille dans le ciel. Tout à coup, le lapin bleu, qui est devenu le plus rouge de tous les lapins bleus qui sont devenus rouges, s'approche d'Émilie et lui dit « C'est bien simple, Émilie. Si tu nous faisais à chacun un baiser sur chaque oreille, on redeviendrait bleu. Ce serait bien. » « Moi, je veux bien, mais ça fait beaucoup de baisers. » « Eh oui, nous sommes 18 lapins. Et nous avons 2 oreilles par lapin. Ça fait combien de baisers ?»« Ça fait 36. »« 36. » Bravo! Émilie embrasse tous les lapins sur les 2 oreilles. Et les lapins qui étaient rouges sont bleus. Je veux dire qu'ils étaient heureux comme avant. Émilie, dis donc, il est temps de tourner la page suivante. Qu'est-ce qu'il y a dans la page suivante? Attends un peu, voyons. Ah oui, c'est celle où le poisson rouge... Non, mais non, je suis vraiment distrait. C'est la page des oiseaux. Tourne! Il y a un grand arbre, et sur ce grand arbre sont perchés des dizaines d'oiseaux de toutes les couleurs. Des rouges, des jaunes, des bleus, des verts, et il y en a même quelques-uns qui sont en même temps rouges, jaunes, verts et bleus. Et le plus grand de tous les oiseaux descend de l'arbre et prend la main d'Émilie. Partir pour le firmament.
revoir, Émilie. Et tourne bien toutes les pages. Oui, monsieur l'oiseau. C'est dans la page de la sorcière. Mais pourquoi y a-t-il une sorcière? Ah, c'est obligé. Dans tous les contes, il y a une sorcière. Elle tourne vite. Tout est noir dans la page. Les murs, le plafond et même le paysage à la fenêtre. Il y a des bouteilles, des tuyaux, des alambics où bouillonnent des poissons et des filtres magnifiques. Mais la méchante sorcière avec son balai est en train de tout casser, casser, casser. Thank you.
j'habite au château des fantômes. La cruauté, c'est mon royaume. De tous les diables de l'enfer, je suis la mère, je suis la sorcière.
donc. Oui. Ces parapluies seraient très utiles aux lapins bleus. Ils se protégeraient du mauvais temps et ne s'enrhumeraient plus. Mais tu as raison, Émilie. Appelons les lapins. Tiens, le téléphone est là. Allô? Ici la compagnie des lapins bleus. J'écoute. C'est Émilie. C'est pour vous dire qu'il y a une page de parapluie. Vous n'avez qu'à venir les prendre. Une page de parapluie? C'est merveilleux. Nous arrivons. Des lapins bleus, nous sommes la compagnie. Très vite, on est venu chercher les parapluies. Il y en a de toutes les couleurs. Pour nous, ce sera le bonheur. Jetons nos mouchoirs aux orties. Et merci, Émilie. Parapluie pour un lapin et, voyons, et un lapin pour 10 parapluies. Monsieur Lapin, savez-vous où se trouve le prince charmant? Hélas, non, Émilie. On m'en a beaucoup parlé, mais je ne l'ai jamais rencontré. Mais continue ta route et je suis sûr que tu le trouveras. Et si tu as besoin de la compagnie des lapins bleus, n'hésite pas à téléphoner. Oui, monsieur Lapin, au revoir. Tu crois qu'on le trouvera? Le prince charmant? Oh, on le trouvera, je te le promets. Allez, tourne la page. Aïe, je me suis piqué la main. Ça, c'est la page du hérisson. Tiens, qu'est-ce que je te disais? Le voilà. Évidemment, c'est toujours pareil. On se pique à ma page, on se pique en me caressant. Et les gens se piquent d'avoir du cœur. Et moi, je ne suis qu'un hérisson, tout seul, tout seul, tout seul. Ah, c'est toujours pareil, un prince charmant. Les gens sont toujours à la recherche des princes charmants, mais jamais des hérissons. Mais c'est pour la sorcière, pour qu'elle devienne une princesse. Une princesse, la sorcière, c'est toujours pareil. Les gens sont toujours à vouloir changer les sorcières en princesses.
mais jamais les hérissons qui piquent en hérissons qui ne piquent plus. Enfin, tournez ma page et bonne chance. Vous finirez bien par le trouver, ce prince charmant. C'est très loin d'ici. Non, ma galaxie n'est pas loin d'ici. À un million d'années-lumière de ta petite terre. Je suis un fils du solfège. Je monte la gamme et je redescends. Dans mes poches, il y a des bémols, des dièses, des temps et des contretemps. Et je suis marié à une portée. Noir sur blanc, qu'elle est jolie. Son prénom, c'est Symphonie. Comment tu t'appelles? À 440. Est-ce que tu me trouves belle? Ah, vraiment charmante. Emmène-moi chez toi. Sur la planète phare. Oui, c'est ça. Je t'emmènerai un jour si tu veux. Mais pour l'instant, profite de ce que tu as sous les yeux. Je suis un fils du solfège. Je monte la gamme et je redescends. Dans mes poches, il y a des bémols, des dièses, des dents et des contredents. Adieu, Émilie. Je vais être parti. Symphonie m'attend là-haut. Avec do, ré, mi, fa, sol et la si do. Petit caillou s'était perdu dans une forêt noire. Un petit caillou s'était perdu et n'avait plus d'espoir. Criait à tue-tête, mais personne ne l'entendait. Il criait à tue-tête ce couplet.
Je suis un caillou, un petit caillou, un joli caillou. Le petit poucet m'a laissé tomber, il m'a oublié. Il a pris mes frères, il a pris mes sœurs et m'a laissé là, tout seul avec ma peur. Je suis un caillou, un petit caillou, un joli caillou. Je cherche un ami dans la poche de qui je fais mon logis. Et comme mes frères et comme mes sœurs, je serai content d'être avec un enfant. Caillou, un joli caillou. Si tu veux de moi, je t'aime déjà, ma poche est pour toi. Je n'y ferai ni ça, mais je serai heureuse d'avoir dans la vie un caillou pour ami. Un petit caillou était heureux. D'une petite fille avec ses joues roses et ses yeux bleus. C'était la fée du livre. Charmant. Mais si, il n'y a qu'une chose à faire. Laquelle? Bah, tourner la page. Comme dans tous les livres d'images. Dans cette page rose et bleue, il y a un coq et un âne. Tous les deux, avec un filet à papillons, sont en train d'essayer d'attraper des petits papiers blancs qui tombent du ciel. Et sur les petits papiers, il y a des mots écrits en rouge. Mais enfin, qu'est-ce qu'ils font? Eh bien, ils essayent d'attraper des mots. Tu sais, les gens, dans la conversation, ont une fâcheuse tendance à passer du coq à l'âne. Alors, quand ils rentrent chez eux, le coq et l'âne, ils ne savent plus à quelle phrase se vouer. On dira quel paresseux, il n'a pas fait son boulot. Partageons-nous les mots de ce livre, partageons-les, voulez-vous. Le lecteur aura du mal à suivre, mais ça fait rien, on s'en fout. On s'en fout, on s'en fout un petit peu, c'est vrai. Vous les là et moi les là. Vous les haies et moi les nuits. Moi les espoirs, vous la vie et moi le jour, vous la nuit et moi l'amour. Partageons-nous les mots de ce livre, partageons-les, voulez-vous. Le lecteur aura du mal à suivre, mais ça fait rien, on s'en fout. On s'en fout, on s'en fout toujours un peu. Vous les nous et moi les îles, vous la mer et moi les îles. Vous cheval et moi chevaux, canal et moi bateau. Vous les et moi les quand. Vous les pourquoi, moi les comment. Vous la main et moi l'alliance. Mais on marie nos différences. Nos différences. Nos différences. Nos différences. Nos différences. Bah oui, écoutez, c'est difficile de parler avec la moitié des mots. Et qu'à nous deux, on fait un livre, un joli conte de fées.
préparé. Voodoo, chou, hibou, caillou, genou, caoutchou. Tu dis quoi? Je dis pas caoutchouc ni tu dis loup. Quoi, tu dis quoi? Tu dis quoi? Loup, non. Bon. Connaissez-vous le prince charmant? Le prince charmant? Non, nous ne l'avons jamais rencontré. Désolé. Navré. Catastrophé. Chagriné. Désemparé. Très ennuyeux. Rencontré? Désemparé. Désolé, navré. Very sorry. Catastrophé. Chagriné, désemparé. C'est bien simple. Je n'ai jamais lu un conte de fées pareil. Il y a un loup qui court et figurez-vous que ce loup est poursuivi par une grand-mère armée de sa canne. Non mais avouez. Charmant. Dans ce livre-là, je ne l'ai jamais rencontré. Sauve-moi, Émilie. Je sais que tu es la fée de ce livre. Tu promets de ne plus manger personne. Je promets, je promets. Bon, grand-mère, le loup a été assez puni comme ça. Faites la paix. C'est entendu. Allez, viens, le loup. On rentre à la maison. Allez. Oui, grand-mère, oui. Et voilà. Mais c'est fou. Ce problème est en suspens depuis des années et toi, tu le règles en quelques mots. C'est que le temps presse. Viens vite, on tourne la page. Qui est-ce? C'est un raton laveur. C'est drôle. Il est blanc d'un côté, mais tout noir de l'autre. Je suis blanc d'un côté, mais je suis tout noir de l'autre. Comme un film de Charlot, mais ça, ce n'est pas ma faute. Telle est la rançon du raton laveur. Dans un film en couleur, je rêve de m'asperger de rouge, d'orange et de vert, de jaune et de bleu, de toutes les couleurs de la terre. Je rêve, je rêve. Je lave beaucoup moins que je rêve. Je suis un raton
bien blonde. Dans ce monde en couleur, moi je me sens seul au monde. Telle est la rançon du raton laveur. Le blanc de mon ventre m'ennuie et mon dos noir me fait peur. Émilie jolie, peux-tu faire quelque chose pour moi? Ce que tu veux, que tu peux, mais fais n'importe quoi. Je rêve, je rêve. Je lave beaucoup moins que je rêve. Je suis un raton laveur un peu, mais rêveur beaucoup. J'envie le rose des fraises et le rouge des cerises. Et j'envie à l'automne le marron de sa chemise. Telle est la rançon du raton laveur. L'hiver est ma saison, le chrysanthème ma fleur. Je rêve d'habiter dans une diapositive, près de ces arcs-en-ciel qui n'ont que des couleurs vives. Je rêve, je rêve. Je lave beaucoup moins que je rêve. Je suis un raton laveur un peu, mais rêveur beaucoup. Ça fait longtemps, tu sais, que j'espérais ta venue. Il y a toujours quelqu'un qui vient quand on est perdu. Tu es la chance d'un raton laveur. Alors s'il te plaît, veux-tu bien me mettre en couleur? Me mettre en couleur. Me mettre en couleur. Me mettre en couleur. Me mettre en couleur. Me mettre en couleur, me mettre en couleur, me mettre en couleur, me mettre en couleur, me mettre en couleur. Donne-moi le bleu de tes yeux. Je te donne le bleu de mes yeux. Et donne-moi le blond de tes cheveux. Je te donne le blond de mes cheveux. Donne-moi le rose de tes joues. Je te donne le rose de mes joues. Connais-tu le prince charmant? Je ne connais pas le prince charmant. Tourne la page, Émilie, tourne la page. Tout est blanc dans la page, les murs, le plafond et même le paysage à la fenêtre. Il y a des grands F, des grands I, des grands N et F-I-N, ça fait faim. Est-ce la fin du début ou le début de la fin? Y en a-t-il encore ou plus? Est-ce aujourd'hui ou demain? Est-ce la fin du début ou le début de la fin? Si vous ne comprenez plus, nous non plus on comprend rien. Allô, ici la compagnie des lapins bleus, j'écoute. Allô, les lapins bleus, venez tout de suite, venez avec tous les autres, le prince charmant va arriver, le prince charmant va arriver. Il arrive, alors nous arrivons.
Tu sais, Émilie, nous n'avons plus beaucoup de temps. Alors je vais aller vite, hein? On va dire que son cheval n'est pas encore arrivé, et puis je vais lui dessiner un blue jean, d'accord? Bon, d'accord. Je ne suis qu'un prince charmant, sans carrosse et sans cheval blanc. Je suis à la fin du roman, un prince débutant. Je ne suis qu'un prince charmant, ni chevalier ni conquérant. Et le grand livre de ma vie n'est pas encore écrit. Pas de légende et pas d'histoire, pas de passé, pas de mémoire. Le récit de mes aventures appartient au futur. Je ne suis qu'un prince charmant, un prince débutant, et j'attends mon cheval blanc. J'ai pas d'épée sur le côté, et mon armure est en papier. Je n'ai pas mené de bataille, ma richesse est un brin de paille. Je suis le seigneur d'un pays qui n'existe pas, caché dans les pages d'un livre qu'on ne lit pas. Au bout de mes rêves, il y a le bonheur, avec une princesse au grand cœur. Mais pour la rejoindre, j'attends mon cheval blanc. Pas de valet, pas d'écurie, rien que le soleil pour fortune, et la nuit, un rayon de lune. Je n'attends qu'un signe pour aller la retrouver, et marier mon rêve avec la réalité. Voudra-t-elle d'un roi sans royaume, et d'un château au toit de chaume? Je ne veux qu'elle est cependant. Je ne suis qu'un prince charmant, sans carrosse et sans cheval blanc. Je suis à la fin du roman, un prince charmant, débutant. Charmant s'approcha de la sorcière et lui prit la main. Et soudain, sa robe noire devint blanche et on découvrit une princesse très belle et très douce. Est-ce la fin du début ? Non, attendez, Émilie, il faut... Je sais, il y a une fin dans les livres d'images et je dois m'en aller. Adieu. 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 C'est un peu la fin de notre histoire, mais surtout ne sors pas ton mouchoir.
afin que la vie ne dévore pas votre rêve. Ah.